Шуна юккъахь хуьлийла цхьа тоба, дикане кхойкхуш, диканиг де олуш, вониг ма де олуш, уьш бу уьш декъала хилларш. Бусулба стеган декхар ду АллахӀан динан къахьегар, хӀара дин дӀакхачор. Деккъа цхьана маттаца дӀакхачош ма дац и. Аяташ Ӏамо, хьадисаш Ӏамо, дӀадийца а ницкъ ца кхача мега сан. Кхечун дешнашца дӀакхачадий хӀара дин, Ӏелимчу нехан дешнашца. Коьртаниг бусулба стага шен динан дуьхьа къахьегар ду-кх. Ткъа кхин цхьа Ӏада хӀума шена кара ца дахь, шен хаза гӀиллакхца кхойкхийла цо хӀокху дине, шен хаза леларца, дукха дика цо шен болх барца, балха тӀехь тешаме хиларца, бакълуьйш хиларца, хаза къамел дарца. Ма дукха агӀонаш ю-кх цуьнан. Пайхамарс боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀакхачаде соьгара цхьа аят бен дацахь. Делора ала, сан ваша, иттех аят ца хууш цхьа а бусулба стаг вуй? ХӀоранна а ма хаьа, дӀакхачаде соьгара цхьа аят бен дацахь, дӀакхачаде бохург вайна и тӀедиллина ду бохург ду. Делан элчано шегара алар вайна сийлалла ма ю и цо хьабеана некъ дӀакхехьар. Цхьа аят бен дацахь бохург вайна и аттар ду. ДӀакхачаде Делера, меттах вала АллахӀан динан дуьхьа, бусулба стеган даг чохь динан гӀайгӀа хила еза, шений, шен доьзалний бен ца вехаш хуьлуш ма вац и. Анасо дийцинчу хьадисехь боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен коьрта гӀайгӀа эхартан хиллачун дог Дала дехаш дийр ду, ткъа цуьнан гӀуллакхаш гулдийр ду цо, дуьне а догӀур ду цуьнга сийсаза а хилла. АллахӀ, юха а алий, шен коьрта гӀайгӀа эхартан хиллачун Дала дог дехаш дийр ду, ткъа цуьнан гӀуллакхаш гулдина карадерзор ду цо цуьнан, дуьне а догӀур ду цунна тӀе сийсаза а хилла, ткъа шен коьрта гӀайгӀа дуьне хилларг. Дала и къоьлла шина бӀаьрг хьалха хӀоттор ю цуьнан, цуьнан гӀуллакхаш дӀаса а даржор ду, оцу дуьненах цунна яздинарг бен кхочур а дац цуьнан. Цундела бусулба стеган тӀехь ду цу ислам динца а, цу ислам дин дуьхьа а вахар. Сан ша йолу гӀайгӀа хӀара дин, хӀокху динан гӀо дар, хӀокху дине кхайкхар хила езаш ю-кх. Йоькъу сайн дагадеачунна, нийса дегӀан лаамаш, нийса доьзална а ца вехаш, ваха хьайн доьзал, дика а хила цаьрца, хьайна а там бе. Амма и ша долу дахар оцу хӀуманна бен гонахьа хьийзаш доцуш хила йиш ма яц, со бохуш долчу хӀуманна. И шен дегӀан вехачун дахар паргӀат хила тарло, делахь ма кӀезиг мах болуш дахар ду-кх и. Кхин хьагӀо доккха хӀума а доцуш лийр а ву и. Амма шайн леккхара Ӏалашонаш йолу нах, уьш хӀокху динан бехаш берш бу.